Sit lang. Ay, sit lang. Kain na. Ang bilis. Hindi, at least alam niya na. Sit ah. Sit lang. Hmm? Sit lang, dito. Hindi naman sinabing dyan. Sit lang. Di siya kita dito. Sit lang ha. Hmm? Ay, behave. Behave muna. Sit muna. Dito. Dito, sit. Sit muna, sit. Sit lang. Ay, sit lang. Behave. Hmm. Ayan. Sige, kain na. Like your fluid ko, Daddy. Ah. Galing astro ah. Very good naman.